Guys, sekarang Scoverto Hub telah mengeluarkan desain terbaru, which is Gear 5 Design dengan material Lycra 220 GSM ketebalan. Desain kain dengan custom made, bukan over the shelf tau, untuk nampakkan lebih hipster. Desain ini juga mesra rukuk dan mesra sujud. Hubungi nombor di bawah atau tekan link di pin komen untuk support. Kimi Scoverto licinkan 200 stok ini dalam masa 3 hari. Saiz dari S sehingga 4XL. Jersey ini ready stock out. So please dapatkan segera kerana stok sangat terhad. Siapa cepat, dia yang dapat. Ikutu ya rodomo. Guys, kali ni aku sangat-sangat harap korang dapat support brother kita ni. Nama dia Rashid atau dikenali sebagai Bro Kudung. Pada tahun 2021, Rashid mengalami kemalangan. Tangan kanan dia paralyzed dan sebelah kaki dia telah putus jadinya kudung. Dia perlukan sedikit dana untuk beli kerusi roda. Untuk itu, dia berikhtiar dengan menjual daging salai dan sedang mencari ejen untuk disupply ke seluruh Malaysia. Dia juga ada dusun durian dan sedang meniaga durian, dan Rashid juga ada meniaga air balang Bro Kudung di Pekan Simpang Pertang, Jelebu, Negeri Sembilan. Aku tak tahu macam mana nak cakap, sebab walaupun dengan kelainan upaya, tapi Rashid tetap bersemangat untuk berusaha selesaikan urusan dia sendiri dan menutup ruang untuk meminta-minta. Jadi orang macam ni lah guys, patut kita jadikan sumber inspirasi dan support bisnes dia kau-kau. Link Bro Kudung aku tinggalkan di ruangan description di bawah. Membuka tirai chapter ini, kita masih berada di dalam sebuah flashback, dan kali ini flashback telah beralih ke arah Egghead Island, mengisyaratkan bahawa alur cerita flashback ini sudah semakin hampir dengan current storyline. Di sana kita dapat melihat Pulau Egghead yang menjadi makmal baharu buat Vegapunk itu telah dikunjungi si monyet kuning Borsalino. Borsalino menyatakan dia mempunyai urusan untuk ke sana, sambil mengatakan bahawa sesuatu berkenaan Pulau Egghead berbanding Pang Hazard sebelum ini yang membuatkan Vegapunk pasti merindui makmal lamanya di Pang Hazard. Namun Vegapunk dengan bersemangat mengatakan bahawa tidak lama lagi the future will be born here. Kepalanya dengan sangat deras mengalir dengan idea sehingga susah untuk dia berfikir lurus. Kemudian Kizaru mengatakan bahawa pihak kerajaan telah mengikat sebuah perjanjian sulit bersama Lanun, dan hal itu membuatkan Vegapunk mula memahami apa yang dikatakan Kizaru. Dan di panel ini kita dapat melihat satu denden mushi CCTV milik World Government sedang memerhati dari atas, dan satu denden mushi besar juga telah diletakkan di tengah-tengah mereka berdua. Kemudian Vegapunk melafazkan rasa kesal kerana merasakan yang Kizaru tersalah menanggapinya. Namun Kizaru turut mengatakan dia sekadar menjalankan tugas. Sambil itu panel disorotkan ke arah luar makmal Vegapunk, di mana kunjungan Admiral tersebut turut diekori beberapa marine yang lain. Termasuklah kita dapat melihat satu sosok yang seiras Diaz Drake. Kemudian denden mushi tersebut mula bersuara, dan ternyata suara itu adalah milik Gorosei Saint Garcia Saturn. Saturn mengatakan bahawa tindakan Vegapunk menjadikan Kuma sebagai kandidat yang ideal adalah tidak relevan kerana di kepala Kuma memiliki sejumlah bounty sebanyak 296 juta berry. Kau boleh cakap yang kau tidak tahu soal tersebut, atau kau tak peduli pun hal tersebut, tetapi menjadikan orang buruan sebagai wajah untuk clone program adalah sangat melampau dan satu penghinaan kepada reputasi Marine. Jadi untuk itu kami memiliki 3 lagi syarat tambahan untuk deal kamu sebelum ini. Pertama, Bartholomew Kuma wajib sertai anggota Shichibukai, disebabkan Shichibukai kekurangan seorang anggota akibat eksploitasi podcast di Ace yang membuat pergolakan dalam dunia Lanun. Jadi seseorang yang berkaliber seperti kau sangat sesuai untuk mengamankan lautan ini. Kemudian persyaratan yang kedua adalah kau harus menjalani prosedur untuk menjadi senjata manusia untuk angkatan laut. Kuma bertanya, maksudmu kau ingin aku memodifikasi tubuhku? Saturn menjawab, tepat sekali. Kau sudah memiliki semua kriteria untuk menjadi Shichibukai. Jadi kau akan menjadi sosok yang ditakuti oleh para Lanun sampah setelah kau mendapatkan modifikasi tersebut. Namun bukan hanya itu sahaja, kau tidak seperti Lanun lainnya. Kami sangat tahu soal sejarah kau dengan pasukan revolutionary. Kalau kau menerima tawaran ini, kami harus mengambil tindakan pencegahan agar kau tidak menggunakan kekuatanmu melawan pemerintahan dunia nantinya. Maka dari itu, kita masuk ke dalam persyaratan ketiga, iaitu kau harus setuju untuk menyerahkan rasa kebebasan dan sifat manusia. Kemudian dengan mengatakan persyaratan ketiga tersebut, Vegapunk jelas menentang hal tersebut. Dia benar-benar marah, dan ini merupakan perbuatan yang jelas melanggar aturan. Vegapunk berkata ini artinya sama sahaja dengan membunuh Kuma. Apa ini kerana semua Shichibukai lainnya tak mahu menurut pada perintah? Kalau kau kehilangan semua kemanusiaan yang ada pada cyborg, maka itu sama sahaja dengan menjadi robot. Apa kau ingin aku membunuh manusia?
Satun pun menjawab, kau lupa dengan posisi kau. Kau itu hanya ilmuwan militer dan kau tidak berhak untuk berbicara balik. Kondisi ini harus disetujui. Jika penjenayah ini ingin menyelamatkan puterinya, itu hanya bayaran yang kecil, mengingatkan betapa mahal dan sulitnya prosedur yang akan dijalankan. Aku tidak mempunyai kewajiban untuk menyelamatkan keadaan ini. Mendengarkan pernyataan Gorosei tersebut, badan dari Kuma pun bergetar dan menangis. Tapi itu bukannya takut akan persyaratan tersebut, melainkan dia benar-benar senang bahawa dia akhirnya berhasil untuk mendapatkan pertolongan untuk menyelamatkan puterinya. Kuma berkata, kau sudah khawatir selama ini memikirkan kalau aku tidak mampu menyelamatkannya. Jadi, aku sangat bersyukur sekali. Aku dengan senang menerima takdir apapun asalkan Bonnie dapat untuk disembuhkan. Dan terlihat reaksi dari Vegapunk dan Kizaru yang benar-benar di luar dugaan dari semuanya. Kemudian Seiya Garcia Satun kembali bertanya kepada Vegapunk, berapa lama waktu yang kau perlu untuk menyelesaikan modifikasi Kuma dan menyembuhkan puterinya? Ilmuwan itu pun langsung menjelaskan bahawa dia memerlukan setidak-tidaknya 6 bulan untuk menyembuhkan penyakit Sapphire Scales, tapi dia juga memerlukan tambahan waktu setahun sebelum dia dapat terekspos oleh sinar matahari. Jadi totalnya adalah 1,5 tahun untuk penyembuhannya. Kemudian untuk modifikasi Kuma sendiri akan memakan waktu minimal 2 tahun. Lalu Satun kembali bertanya kepada Kuma, bagaimana aku boleh percaya kau akan tetap menurut setelah penyembuhan? Puterimu hanya jaminan satu-satunya bagi kami. Walau begitu, pemerintah dunia tetap akan mengawasi dirinya setelah penyembuhannya berhasil. Dia akan bebas setelah kau selesai menjalani proses penghapusan kepribadianmu. Jadi Vegapunk pun berkata, ini artinya Kuma tidak akan dapat melihat anaknya setelah dia disembuhkan. Satun menjawab, ya, itu adalah benar. Modifikasinya akan dilaksanakan dengan segera bersamaan dengan berjalannya posisi Shichibukai untuk membantu pemerintah mengamankan lautan. Setelah putrinya disembuhkan, segala kontak di antara mereka akan dilarang untuk memastikan mereka tidak melarikan diri. Jika ada sedikit tanda pengkhianatan dari kalian berdua, akan kupastikan dia akan menjadikan sisa hidupnya sebagai seorang hamba. Kuma pun berkata dia akan tidak mencuba untuk bertemu dengan putrinya. Dia berjanji akan hal tersebut, namun aku hanya punya satu permintaan. Jangan katakan ini pada Bonnie. Dia tidak boleh tahu soal penyakitnya ataupun soal dia dibedah. Aku tidak ingin dia terbangun dari operasinya pada ruang pemerintahan yang hampa. Kembalikan dia ke Sorbet agar mereka dapat mengawasinya di gereja, iaitu tempat dia tumbuh besar. Kalau kau dapat mengabulkan permintaan ini, aku akan janji tidak akan pergi menemuinya dan aku akan patuh pada semua perintahmu. Dan pada akhirnya kesepakatan mereka tersebut pun selesai. Awesome School menawarkan 3D animation online class yang pertama di Malaysia dengan pelajaran selama 9 bulan dan bertujuan melahirkan lebih ramai bakat-bakat cilik yang celik dalam seni animasi di Malaysia. Kelas animasi 3D ini menerima pengambilan pelajar pada umur 11 hingga 15 tahun bagi menggilap bakat kanak-kanak, seterusnya meningkatkan mutu industri animasi di Malaysia. Walaupun benar kita boleh menonton video tutorial di YouTube untuk belajar, namun pembelajarannya tidak tersusun dan teratur serta outdated. Dengan Awesome School ini, kanak-kanak dapat belajar dengan bersistem dan bersilibus. Ayo kita mengangkat industri animasi Malaysia setandai dengan industri animasi di seluruh dunia. Jom berdaftar dengan Awesome School segera. Link Awesome School aku tinggalkan di ruangan description di bawah. Kita kali ini kembali ke Pulau Egghead. Kuma bertemu dengan anaknya yang memang benar-benar tidak tahu yang dia sudah punyai kesepakatan dengan world government dalam mengubati penyakitnya. Bonnie melihat Kuma dan mulai menceritakan segala sesuatu yang dilakukan di pulau tersebut, seperti dia bertemu dengan orang yang aneh yang bernama Sentomaru. Dia juga bercerita tentang tempat ini di mana memiliki banyak sekali ruangan yang tidak berjendela, dan di sisi yang lainnya Vegapunk sedang sibuk dengan misi pengerjaan cyborg serta pencarian ubat untuk penyakit Bonnie. Dengan kondisi pekerjaan yang benar-benar banyak, Vegapunk berharap memiliki cloning atas dirinya dalam membantu pekerjaannya yang benar super duper banyak. Dan pada akhirnya proses operasi pun dimulakan. Hari demi hari mereka lalui di pulau tersebut dengan girang gembiranya bersama-sama. Mereka melakukan kegiatan bersama-sama seperti bermain, tidur, menari dan berpesta pizza bersama-sama. Inilah alasan mengapa Bonnie benar-benar sangat menyukai makanan pizza, kerana ini adalah makanan terakhir yang dia makan bersama dengan sosok dari
bapaknya. 6 bulan pun berlalu dan pada akhirnya setelah setahun direhabilitasi, Bonnie akan benar-benar sembuh. Dia akan dikirim ke kerajaan Sorbet, di mana tepatnya di gereja tempat dia tinggal. Dia di sana bertemu dengan orang-orang tua yang menyambutnya dengan penuh riang gembira. Bonnie berkata dia akan pulih dalam setahun ini, jadi nanti dia akan dapat bermain di luar. Dan di sana Nenek Connie pun bergembira atas hal tersebut kerana dia benar-benar senang untuk diberi tugas mengasuh kembali Bonnie di sana. Kuma lantas berkata kepada Connie, "Aku serahkan padamu kerana aku masih menjadi lanun, jadi akan tidak manis jika aku tinggal di kerajaan ini. Aku rasa aku akan kembali setidaknya setahun lagi, jadi aku akan menuliskan banyak surat kepada kamu. Lalu di saat selanjutnya kita bertemu, kita akan dapat mengarungi lautan dan menuju Cakrawala, dan aku ingin sekali membawa kamu semua bertualang. Kita akan pergi ke banyak tempat bersama." Kemudian di sisi lain, dari pihak pemerintahan dunia, mereka mengutus salah satu ejen mereka, iaitu Cypher Paul, yang diberi nama Alpha, untuk mengawasi terkait dengan proses rehabilitasi ini. Alpha berkata, "Aku ini adalah nurse dan doktor telah menyuruhku untuk mengasuh Bonnie selama masa pemulihannya. Jadi aku akan memeriksa seluruh tubuhnya setiap hari dan memastikan dia meminum ubat, kemudian mengamati perkembangannya, dan tidak boleh ada orang mencurigakan di dekatnya selama penyembuhan ini. Sila ingat agar kalian mendedahkan sesiapa sahaja identiti jika ingin dia berziarah ke sini." Alpha kemudiannya kembali mengingatkan Kuma bahawa supaya dia tidak mencuba untuk melakukan apa-apa yang pelik dan jangan pernah untuk kembali lagi melihat anaknya. Dan akhirnya tiba pada perpisahan terakhir antara anak dan juga ayah ini. Inilah kata-kata dari Kuma yang untuk terakhir kalinya kepada jewelry Bonnie. "Terima kasih Bonnie, aku sangat bahagia kau telah lahir." Akhirnya pelayaran dari Bartolomeo Kuma menjadi seorang lanun dan meninggalkan anaknya pun dimulakan. Surat khabar menyebarkan berita tentang situasi saat ini, di mana mereka memberitakan tentang sang Tairani Bartolomeo Kuma yang tiba-tiba sahaja menjadi anggota Shichibukai. Beberapa dari para lanun yang mendengar berita tersebut pun terkejut. Para Shichibukai pun mempunyai respon mereka sendiri terhadap berita besar ini, dimulai dari Doflamingo yang berkata, "Kuma, sang tyrant, sepertinya ada penjahat baru yang ingin bermain di sini." Mr. Zero dan juga Miss All Sunday yang tidak peduli dengan berita tersebut. Terlihat sang Helang Mihawk yang hanya terdiam mendengar kabar itu. Alvida dan kelompok lanunnya yang berkata bahawa ternyata Bartolomeo Kuma memang sebesar Shirohige. Di sisi lain juga terlihat kapal lanun Whitebeard, Shirohige, Jinbei, Ace, Marco dan juga Teach juga mempunyai reaksi mereka sendiri. Ace berkata, "Jadi mereka sudah menemukan pengganti Shichibukai yang aku kalahkan itu. Itu berita yang bagus, bukan?" Jinbei menjawab, "Dia mantan raja. Aku tak sangka dia menjadi Shichibukai. Dunia lanun benar-benar telah berubah." Kemudian kita ke Amazon Lily, di mana Boa Hancock juga mendengar kabar tersebut, namun dia berkata, "Urusan mereka tidak mempengaruhi kita. Aku tidak akan mengikut perintah seorang lelaki." Shichibukai lainnya yakni Gecko Moria dan juga Perona mengatakan bahawa lelaki itu mempunyai kekuatan yang agak mengerikan. Dan di sisi lainnya, dari pasukan Revolutionary Army, mereka benar-benar terkejut mendengar berita tersebut, di antaranya Sabo, Koala dan juga Huck yang mengatakan bahawa mereka terkejut kerana para Shichibukai bekerja langsung di bawah pemerintahan dunia dan Kuma tidak mungkin bekerja untuk mereka. Dragon sendiri hanya terdiam dengan situasi ini. Kemudian dengan menggunakan sebuah kapal dengan Jolly Roger gambaran milik anaknya, Kuma akhirnya memulakan pertualangannya menjadi anjing pemerintahan dunia, bekerja untuk pemerintahan dunia, dan dia juga menulis sepucuk surat khusus ditujukan untuk sang anaknya. Kepada Bonnie, "Aku masih di atas kapal saat menulis surat ini. Aku menjadi makin terkenal dan semakin sulit untuk berlayar dengan tenang, tetapi aku baik-baik sahaja. Aku akan berusaha yang terbaik untuk menemukan tujuan perjalanan saat kau sudah berusia 10 tahun nanti. Kuharap semuanya yang ada di rumah baik-baik sahaja." Dan One Piece chapter 1100 pun ditutup dengan sebuah desa di mana dalam panel kecil terlihat ada anak kecil yang dikejar oleh seekor harimau. Kapal dari Kuma mencuba untuk mendekati pulau tersebut. Angkatan laut pun mencuba untuk menghubungi Bartolomeo Kuma. Mereka berkata, "Bartolomeo Kuma, masuklah, kau punya perintah baru dari pemerintah. Di mana lokasimu sekarang?" Kuma menjawabnya, "Aku di East Blue. Apa perintah untukku?" Dan chapter pun tamat. Akan datang suatu masa nanti, mereka-mereka yang tidak percayakan kita akan ceritakan kepada semua orang bahawa kita adalah kawan mereka. Apabila kita progres dalam senyap, ia akan menghalang orang luar dari menyerang. Kesunyian adalah sebuah harga apabila kita mula untuk baiki diri kita. Apabila anda nampak sesiapa saja yang cuba untuk menjatuhkan anda, sebenarnya dia sudah pun berada di bawah anda. Kegagalan adalah sebuah lebam, bukanlah tatu. Kebenarannya adalah semua orang akan cuba untuk sakiti kita. Kita hanya perlu mencari orang yang berbaloi untuk disakitkan. Sekali-sekala,
berdirilah sebentar, lihat sejenak circle mana yang kita berada. Sekiranya circle tersebut langsung tidak memberikan motivasi dan inspirasi kepada kita, maka ketahuilah, it is not a circle but a cage. And until then, my gang, there is no God except Allah. Assalamualaikum warahmatullahi